A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anara al-wujuda bi anwari awliyaihi min atharin nurin habibil mustafa. Fasubhana man ja'ala inda dzikri siratil awliya nujular rahmati wal afiyati wasifa. Fa'azumat darajatu ahlil ittiba bihim wal iktiba wa kanat lahum mahabbatullahi wa hasbuhum jalika wa kafa. Ashhadu an la ilaha illallah al-barrul karim ar-ra'ufur rahim wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh al-hadi ila siratim mustaqim wa da'i ila dini qawim. Salawatullah wa salamu alaihi wa ala jami'i anbiya wa ali kullin wa sahabah wa sairil awliya wa suhala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa, amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersama-sama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita kesehatan, keafiatan, hidayah, taufik, dan kita diberi pertolongan kembali kita bersama-sama dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di tempat yang penuh barakah ini dalam bersama-sama kita beribadah, yaitu kita bersama-sama membaca rotib, mendengarkan maulid habsi, pujian kepada Nabi, salawat kepada Nabi, dan kita sambung kembali dengan membaca manaqib aulia Allah. Semoga dengan kita berhadir pada malam hari ini Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa kesalahan kita, kedua orang tua kita. Allah subhanahu wa ta'ala meridhoi, merahmati, dan apa yang kita niatkan, yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita sedikit membaca manaqib, yaitu manaqib al-imam muhajir ilallah. Imam Muhajir, siapa ngaran sidin, yaitu Ahmad bin Isa Ar-Rumi. Nah, jadi Imam Muhajir ini sidin awal-awal yang berhijrah ke kota Hadramaut Tarim. Jadi yang mana sebelumnya di Tarim itu kededak zuriat Nabi. Dengan beliau berhijrah ke Tarim, maka di sanalah banyak daripada zuriat-zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Muhajir ini nama sidin adalah Ahmad. Sidin ada bisi anak beberapa, yaitu diantaranya Abdullah bin Ahmad al-Muhajir. Nah, Abdullah itu yang disebut orang dengan Ubaidillah. Jadi sidin nama sidin Abdullah tapi dipanggil dengan Ubaidillah. Nah, Ubaidillah itu bisi anak Alwi. Nah, ya disebut Bani Alawi. Nah, jenang rami wah inilah orang mengesah Bani Alawi. Nah, itu Imam Alwi bin Ubaidillah bin Imam Ahmad al-Muhajir. Itu ada makomnya dan itu lengkap seberataan. Jadi kita kada usah umpat-umpatan nang orang wahini. Bilanya ada tetamu di HP kita lewati aja, kada usah didengari. Nah, jadi kita membaca manaqib sidin, mudah-mudahan Allah ta'ala menurunkan berkah lawan kita seberataan. Imam Muhajir inilah, Imam Muhajir ini nama sidin adalah sidin keturunan yang ke-9 dari Nabi, yang ke-9, yaitu nama sidin Imam Ahmad bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Imam Ja'far Shadiq
bin Imam Muhammad Al-Bakir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Husain bin Sayyidina Ali karramallahu wajhah istri Sidin wa Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Muhajir itu dilahirkan di kota Basrah, negeri Irak. Adapun tahun kelahiran Sidin, para ulama sejarah berbeda pendapat dan tidak diketahui dengan secara pasti. Namun Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur Al-Adani menyebutkan di dalam kitab Sidin, yaitu kitab Silsilah I'lam Hadramaut, bahwa kelahiran beliau pada tahun 273 Hijriah. Itu Sidin lahir. Imam Muhajir tadilah. Sejak kecil beliau diasuh dan dididik oleh ayahnya di bawah didikan agama dan tumbuh besar di dalam lingkungan para ulama hingga beliau menguasai berbagai ilmu. Pada zaman di kota Basrah Irak yang berada di negeri Irak secara umumnya dalam masa keemasan. Jadi di zaman Sidin itu Sidin adalah ulama karismatik dan Sidin kaya raya. Jadi Sidin di masa itu baik dari segi pendidikan maupun keilmuan. Akan tetapi di saat itu juga tersebar fitnah. Jadi sebab Sidin pindah ke Hadramaut itu terjadi fitnah yang luar biasa dan terjadi perang pemikiran serta pertempuran yang mengakibatkan pertumpahan darah. Jadi banyak yang meninggal. Kejadian tersebut membuat banyak penduduk setempat berhijrah ke tempat lain. Nah, jadi banyak yang berhijrah. Ini menyebabkan tersebarnya agama Islam ke beberapa wilayah. Nah, jadi ada aja hikmahnya juga, jadi menyebar jadinya agama. Di antara mereka ada yang pergi ke India, bahkan ke Sumatera, bahkan ada yang pergi ke negeri Cina. Ya, sudahlah. Nah, itu. Jadi melihat keadaan yang tidak memungkinkan, Al-Imam Al-Muhajir mengumpulkan keluarganya dan menghimbau mereka agar berhijrah ke tempat lain. Pada tahun 317 Hijriah, Imam Muhajir memulai perjalanan bersama 70 orang dari warga Sam menuju Madinatul Munawwarah, menuju jalan Sam dan menetap di Madinah selama setahun. Jadi Sidin dari Irak tadilah ke Madinah dulu setahun di Madinah. Pada tahun berikutnya, pada tahun 318 Hijriah, beliau meneruskan perjalanan ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji. Dan di saat inilah beliau bertemu dengan penduduk Yaman Hadramaut. Di sini ke Mekah bertemu dengan orang Yaman Hadramaut. Setelah Al-Imam Muhajir mengetahui bahwa negeri Hadramaut adalah negeri yang aman dan sangat cocok untuk keluarga beliau, maka berangkatlah Imam Muhajir menuju Hadramaut. Jadi Sidin lah yang pindah ke Hadramaut nih lah, awal-awal Sidin. Jadi di Hadramaut itu setiap tanggal 14 Muharram itu diadakan acara. Setiap tahun itu kedatangan Sidin di Hadramaut. Jadi Hadramaut itu asalnya adalah negeri banyak nang sesat. Jadi Imam Muhajir Sidin ke kota Hadramaut sangat memberi keuntungan bagi penduduk sana, penduduk setempat, sebab pada saat itu Hadramaut di bawah kekuasaan pemerintah Al-Ziyad yang berpaham sesat. Tidak ada cara yang dilakukan Al-Imam Muhajir kecuali menjelaskan pahaman yang benar terhadap mereka dengan tata cara yang baik, yaitu dengan hikmah dan nasihat yang baik, hingga pada akhirnya tersebarlah mazhab ahli sunnah wal jamaah sedikit demi sedikit di Hadramaut dan hilanglah pahaman sesat.
itu disebutkan. Jadi Sidin dengan kerja keras, susah payah dan penuh dengan kesabaran, Al-Imam Muhajir berhasil membuat prinsip dakwah dengan cara beliau sendiri, sehingga mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah telah tertanam di hati masyarakat Hadramaut hingga pada akhirnya tahun 345 Hijriah Al-Imam Muhajir berpulang ke rahmatullah. Jasad beliau dimakamkan di perkampungan Husaisah yang dikenal dengan Si'ib Maqdam. Jadi makam beliau selalu diziarahi hingga sekarang. Nah, mudahan kita sampai ke sana lah, ziarah ke Tarim, ke Hadramaut, ke Imam Muhajir. Jadi di Hadramaut itu ada makam Jambal yang kita baca nih, Rotib Idrus nih lah, itu Imam Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus dan yang lain-lain, Imam Faqih Muqaddam di situ juga, di pekuburan Jambal banyak itulah. Jadi Imam Muhajir tadi Sidin berangkat dari negeri Irak lah, membawa tujuh keluarga Sidin, 70 orang lain. Nah 4 lawan Sidin, keluarga Sidin di bawah Sidin bertujuh. Nah seandainya Sidin kada hijrah kayak apakah ceritanya lah. Jadi Sidin hijrah ke Hadramaut nih. Jadi mudah-mudahan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita agar selalu tetap di jalan sunnah Rasulullah, sunnah sahabat dan ulama terdahulu dengan berkat Al-Imam Muhajir. Mudah-mudahan pula dengan berkat beliau kita bisa berhijrah. Jadi sini berhijrah lah. Mudahan kita berhijrah juga. Hijrah napa kita? Hijrah dari kebiasaan buruk kepada budi pekerti yang baik, dari maksiat kepada taat, dari kejahatan kepada kebaikan. Dan mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Rasulullah SAW, para sahabat dan tabi'in, juga bersama Imam Muhajir Ahmad bin Isa di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita menyambung kitab fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al ajizil alim. Adada kulli harfin katabu yaktabu abadal abidin wa dahrad radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Wa qala radhiyallahu an wa qala Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, adapun apabila jatuh najis ke dalam air yang dua kulah, di tengah bacanya lah. Jadi disebutkan apabila najis nih gugur ke dalam banyu yang dua kulah atau lebih, maka tilik lihati ya Sidin, maka tilik. Semalam sudah kita tahu air dua kulah itu disebut air banyak ngarannya lah. Berapa dua kulah itu? Nah kurang lebih 250 liter. Kalau wadah itu ukuran segi 4 60 cm, segi 4 hibak isinya itu dua kulah. Nah jadi kalau nya sederum itu banyak, itu dua kulah sudah. Nah gugur banyu apa najis ke dalam banyu nang banyak, banyu itu najiskah kadakah? Nah ujar Sidin, maka ditilik, maka lihati. Jika tiada mengubahkan najis itu akan air itu, suci menyucikan jua. Di tengah bacanya. Jadi banyu tadi kalau misalnya banyu di dalam sumur atau banyu di dalam derum,
terbuat misalnya tikus mati itu aja lah. Nah, karena bana tikus mati itu terbuat tahi tikus juga lah. Terbuat tahi tikus. Nah, ya ada tahi tikus di dalam wadah kayak apa? Nah, banyunya banyak tadi lah. Dilihati, banyu tadi dilihati, bilanya kada berubah, artinya bersih aja banyunya, dirasai kayak banyu juga rasanya, kada berbau nih. Nah, maka banyu itu boleh dibawa berwudu sahaja. Nah, sahaja telah boleh aja. Tapi syaratnya banyak. Kalau banyunya seember aja ada terbuat kotoran lah, maka banyu di ember itu najis karena banyu itu sedikit. Apa dalilnya? Nabi menyebutkan karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tadi yang menyebutkan air yang banyak ada najis, asal kada berubah aja banyunya itu suci. Ujar Nabi, iza balagal ma'u kullataini lam yahmilil khabasa. Iza balagal ma'u kullataini lam yahmil al khabasa. Artinya apabila sampai air itu dua kullah tiadalah menerima ia akan najis, yakni menolak ia akan najis, maka tiadalah najis air itu dengan dia, sama ada najis itu baku atau cair. Nah, jadi kada najis, walaupun najis itu cair misalnya kita buat kami misalnya, asal kada berbau aja banyunya boleh. Nah, itulah ya ngarancak kita di kampung tuh, tapi ini jarang mana gila berwudu. Nah, dia kolam aja berbuat lagi sini kolam itulah. Berwudu nih, nah di kolam ada apa itu boleh aja. Dan tiada wajib menjauhi daripada najis. Nah, kada wajib hukumnya menjauhi najis. Ini bisa di sungai inilah. Ketika menggayung daripada air itu sekedar dua kullah. Jadi kalau banyunya dua kullah lebih, nah kada wajib berjauh-jauh. Kada apa-apa parak-parak misalnya situ nggak ada. Di sini kada dawang jauh sungai sini lah. Ulun bahari di Martapura itu pinggir sungai. Tuh di sungai itu macam-macam najis lah, kotoran, ada apa-apa di situ. Nah, dikibas-kibas sedikit aja. Berwudu aja ada apa-apa. Namun ini kira lah kada kawal lagi dah. Bahari tahan aja. Di Martapura itu pian bahari halat nang 10 meter jamban wisi. Enak ada pulang lah. Nah, ini ampih dah disuruh pemerintah jangan ada lagi anunya batangnya boleh aja ada tapi wisinya kan ada lagi. Jadi ditangati pemerintah. Maka ya orang nanti biasa sudah dibari siap disuruh maulah wisi di rumah. Bilanya berduit, bilanya kada berduit minta lawan pemerintah desa menyiapkan. Bagus juga lah. Ampih dah ini dah kada lagi. Di Sungai Martapura setelah. Jadi jasiden kada wajib menjauhi atau jangan Jepang dibuat dalam ember lah. Hanya saja jasiden apa tadi mananya, tiada wajib menjauhi daripada najis ketika menggayung daripada air itu sekadar dua kullah, hanya harus baginya menggayung pada barang tempat yang dikehendakinya hingga daripada tempat yang hampir dengan tempat najis itu sekalipun. Dan jikalau jikalau ragu-ragu kita jasadillah akan air, adakah air itu sampai dua kullah atau tiada. Nah, ini banyu dalam wadah banyu nih, kita ini ragu-ragu sampai ke dua kullah kada kayunya jelas. Nah, ada ragu-ragu di hati, rasa dua kullah rasa kada. Di dalam ada misalnya tahi cacak, banyu ini dua kullah kah kada kah, ragu-ragu di hati lah. Nah, kayak apa banyu itu?
maka jasidin yaitu tiada mengapa. Kada papa pakai aja berarti ini anggap 2 kulah. Asa ragu-ragu amun yakin kurang 2 kulah, nah itu jangan dipakai, ada najis. Ini banyu ini 2 kulah kada aja lah, nah pakai aja kada mengapa jasidin, karena mengamalkan dengan keadaan air itu suci pada asalnya. Dan jika ada air yang 2 kulah itu pada tempat daripada bumi umpamanya, misalnya sumur yang dan ada antara kedua tempat itu sungai kecil yang terus kepada keduanya. Nah ini jadi misalnya banyunya 2 kulah di tanah inilah bersambung ke sungai, nah halusnya sungainya kepada keduanya, dan berhubunglah air yang 2 tempat itu dan jatuh najis ke dalam salah satu daripada keduanya, maka tilik jika ada sungai itu picik lagi tiada dalam. Nah itu hiji sungainya itu ganal kah halus kah? Picik itu artinya halus kecil lagi tiada dalam. Sekira-kira jika digerakkan salah satu daripada 2 air itu, niscaya tiadalah bergerak air kedua dengan gerak yang keras, maka air yang kedua tempat itu najis. Ini misalnya ada sungai halus ya, arit aja lah, ada banyu, nah dalam misalnya sumur, tapi sumurnya kada dalam bang, 1,5 meter aja dalamnya lah, bersambung lawan parit. Banyunya amun diukur, amun dihitung-hitung banyak ini banyu 2 kulah, tapi halus ban paritnya lah di sebelahnya. Jadi amun di sumur tadi kada sampai bang 2 kulah, kada sampai, tapi ada parit tadilah sedikit, amun digabung lawan yang itu sampai 2 kulah lebih lagi. Nah lalu tak buat di dalam sumur tadi yang sedikit tadi najis, najis nih. Bilanya kita guyang banyu di sumur tadi nang parit tadi kada umpat guyangnya karena dikitnya dan halusnya, maka banyu itu nang di sumur nang sedikit tadi itu najis jasidillah, kecuali bilanya kita bergerak jo sepanjangan banyu di parit tadi, nah itu kada najis kesannya. Adapun air yang jatuh ke dalamnya najis, maka itu zahir jasidillah, itu banyu nang nampak tadi. Dan adapun air yang kedua, maka itu jadi najis ia sebab berhubung dengan yang kana najis. Dan jika ada sungai itu luas, kalau sungainya pang luas lagi dalam, sekira-kira jika digerakkan salah satu daripada keduanya, niscaya bergeraklah air yang kedua dengan gerak yang keras, maka air yang pada tempat itu sucilah. Ya inilah sekalian jika tiada najis itu mengubahkan, dan jika mengubahkan najis itu akan sekalian air itu, maka air itu najislah dengan ijma ulama, sama ada ubahnya itu banyak atau sedikit. Nah kalau misalnya banyak di derum 2 kulah lah, 2 kulah tadi kita buat misalnya kotoran tahi tikus, lalu kita cium bau, nah banyu di derum itu najis berbau terbang tadi lah. Tadi kasihnya kada najis tadi karena kada berbau, itu boleh. Kalau berbau itu buang aja banyunya, najis itu. Nah, dan jika ada ubahnya itu dengan suatu sifat daripada segala sifat yang 3 sekalipun misalnya kada berbau tapi warnanya berubah, sama aja juga ada berubah bau, berubah warna, berubah rasa, 3 macam itu bilanya berubah. Dan sama ada najis itu mukhalid atau mujawir. Mungkin sampai di sini kalilah, mudahan ada barokah manfaatnya, mudahan kita seberataan kabul hajat kita seberataan ya.
Mudah-mudahan kita sebertaan husnul khatimah indal maut dan diberi syafaat oleh Rasulullah SAW dan dikumpulkan bersama Nabi SAW dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Ya karim.